Bonjour tout le monde. J'espère que tout le monde est sage, que tout le monde mérite que j'apporte des cadeaux à Noël et surtout que je vous offre un petit peu de santé si vous en manquez. Mais en attendant, je vous embrasse très fort et vous dis à très bientôt. Au revoir. Joyeux Noël sur la chaîne Nature Technique.